Pyrsk. Są my w Pszczynie, czyli mieście, które zawsze był ośrodkiem rzemiosł. Przyjechaliśmy tutaj i pogadali z panem Henrykiem Nowakiem, który jest szewcem. I opowie nam o tym, jak wygląda ten szewski fach i o co się w nim rozchodzi. No tu będzie zolówka zdeptano. Jaki aromat z tego kleju. Zakład prowadzę dość długo, w zawodzie pracuję 50 lat. Bez przerwy. Tak się stało. Uczyć się nie chciało. Miałem takiego chrzestnego jednego i namówił mnie na ten zawód. No i wybrałem go. I nie żałuję. Przede wszystkim nie leje, słońce za mocno nie świeci. No i kontakt z ludźmi się ma i to taki. Polubiłem ten zawód. Kiedyś tyle roboty tego było, bo buty na kartki kiedyś były. Buty na przykład takie robocze, jak tak z Elwo jeszcze było, to całą nyska przywieźli tego. I spody by, te robocze miały spody skórzane, wszystko było. I właśnie z tej skóry się to robiło. I potem kołkowało się to i taki but wytrzymał 3 lata. No teraz to tak, jest dużo ludzi kupuje chińskie buty niestety. Bardzo to jest źle ludzie robią, że to kupują, bo to jest tworzywo takie, że choroby różne nóg są z tego i wszystko. Nie powinni ludzie tego kupować. 50-60 i pisze skóra i niektórzy ludzie myślą, że to jest skórzany but, a to wcale but skórzany nie ma. Jak tak szlifuję, te obcasy robię, te chińskie, to tak śmierdzi, że jakby ludzie to poczuli, jak to śmierdzi, to tak wygląda, jakby te Chińczyki tam wszczykiwali jakoś chemię albo coś. Tak to śmierdzi, niestety. Która paniczka przyjdzie elegancko obleczona, torebka fajno, sukienka elegancko, a buty ściane. A niektórzy tak dbają o te buty, glancują. Mam takich pora klientów. To taki, 2 takich facetów. To super, dbają o te buty, a butów mają pełne szafy. Tu sąsiadka jedna, to ma 83 pary. Wczoraj była i powiedziała 83 pary. Tak lubują się niektórym butom. Dużo czoskuję i puszka kleju przed sobą. I klej dezynfekcja całkowita. Kiedyś to taką klientki mam, co jak przyjdą, muszą sobie powyniać kleja. 2-3 razy muszą się sztachnąć. Bo inaczej, bo lubią zapachy rozpuszczalników, klejów i zapach skóry lubią. Że bardzo tu lubią przebywać. Do zakładu ich tu nie puszczą, no w sklepie, nie? No też były, że psy ogryzły, no ale to niekiedy tak ogryzie, że do wyciepania, nie? No a przeważnie psy, jamniki to gryzą dużo. I przeważnie damskie buty gryzą, to jest ciekawe. Męskie bardzo rzadko, przeważnie damskie. No nie, no jak wszyscy ludzie klną. Nie chcę tu powiedzieć tego, no ale bardziej pospolite to jest, piją jak szewcy. No ale teraz już czasy się zmieniły. Teraz w robocie nie wypije szewiec, bo przyjdzie klient, zapłaci, zobaczy raz, drugi raz, że czuć go gorzą. No, to nie przyjdzie, roboty nie ma po tym. To bardziej pospolite jest, to pije jak szewiec. No, ale to było kiedyś takie, bo kiedyś to szewcy lubili wypić. I potem szewski poniedziałek zrobił się z tego. No, cały tydzień pili niby szewce, a poniedziałek potem trzeźwieli. I potem żeby forma była. No, tak, niestety taka opinia o szewcach była.